Chief Olododo dé. Báyé bá ti ń yí, Ìsọ̀lá ká máa bá wọn yí. Ọpọ́n àpàlà ti fún finally, ó ti kúrò ní ìtàtijọ́. Ìsọ̀lá Túndé Mùsílíù, Àyìnlá mi Joshua o, ẹ jọ̀wọ́ ẹ bá mi dàlúbólẹ̀. Àlùjọ ni ní kí a mọ́ sá gẹ́gẹ́gẹ́dì gẹ́gẹ́gẹ́dì gẹ́gẹ́dì gẹ́gẹ́dì gẹ́dì gẹ́gẹ́gẹ́ gẹ́gẹ́gẹ́gẹ́dì gẹ́gẹ́gẹ́gẹ́dì. You see, princess sef wey no hear Yoruba, e dey dance because music na language. Music na language. A gbọ́ n táwìlò ń wí, ṣùgbọ́n ajíjó àwílò. We no hear wetin Makosa dey talk. Àmọ́ anytime wey e do suku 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 suku, àwílò lògùnbà. Woyi woyi wo. Music na language. Ah, Mr. Matthew can dance awilo. Oh, yeah, yeah. He's a rocker. Papa K. One man wey dem born from the month of September, October, November, enter December. Ah, oga o. Oga, your stars told me say you are likely to kill an innocent lady due to excessive intake of agbo. Small small with agbo, small small with agbo. This thing wey dem dey call bedroom malpractice is meant to be enjoyed. No be making person dey prepare like say e dey go war. When no be say e dey go Third World War, abi e wan go fight civil war. As e dey drink this, na so e go dey drink that. Your eye go come come out kangbon. The thing go red like person wey just smoke tanapi. Your star say make I beg you, make you take am easy. No kill this innocent girl. Eh, manslaughter na im be this, you no be murder. Manslaughter ni o. Na so you go dey squeeze the poor girl like say person dey squeeze wet cloth wey dey inside water. Kí ló dé? This thing is supposed to be fun, not war. Na so that one say we go dey sound. Hey, mo ń kú lọ o, Bọ̀dá Túnjí ẹ̀ mo. I will faint o. Well, your star don warn you. You are playing with manslaughter. Woman wey dem born from the month of September, October, November, enter December. Ah, kí leléyìí? Eclipse in Libra. Eclipse in Libra. You and me know say wherever we see eclipse like this, na something strange go happen. Until your star show me say for every reason and for no reason, this period you go dey grow biabia. Àmọ́ solution e dey. Any lady wey dey watch me, wey dey grow biabia, eclipse in Libra ni. Àmọ́ o, no be that one you go go carry blade come dey remove am, abi you go dey use scissors, e go dey make am grow ni o. For this thing, make e for no grow, make e no show face at all again, go and buy shaving powder and shaving stick. You first apply shaving powder like this, come dey use your shaving stick. Lọ́wọ́ kan ni, as you dey clear am, the thing no go grow there again láíláí. And if you finish that one wey you don use shaving powder and shaving stick finish, apply ogogoro. If you fit even see ethanol or methylated spirit, apply am for your jaw. This kind thing no go let hair, one string of hair, e no go grow there again láíláí. That's you that one free. Oya Oyela, we dey on the line. Hey, we dey on the line. Come online, Lafiaye. Come online, Jimasun. This one say name na Basi. Basi from Akwa Ibom says, Chief, please, we be two wey dey drag blessing, and na my hand I wan make e enter, and I trust you. I believe with the help of Iyamapo, e go be my own. Una be two wey dey drag ble ble. Yeah, and na you wan take am. Hey, as you don talk am, wey you believe in your mama, you don get am. Hey, Iyamapo, Basi and somebody dem dey drag ble ble. Mẹ́ta ni. Ení, èjì, ẹ̀ta. Wo, three secret, three secret of winning ble ble heart. Mama, e say make I give you. Forget about your competitor. Ó kéré sí nọ́mbà ẹ, Basi. Ó kéré sí nọ́mbà Basi. Yé, ó kéré sí nọ́mbà yẹn. Ọmọdé wọ̀nyí kéré sí nọ́mbà ẹ o. Number one, make sure say as from tomorrow, before they wake up for the front of ble ble house, sweep everywhere. Mọ gbanu ọgbà wọn, sweep all the compound, sweep everywhere, the surrounding. Wey be say when she wake up like this, make she and her family meet you where you dey sweep, where you dey pack, sweep all the frontage. Why? Mama, you say make I tell you say every woman loves a caring man. Number two, make sure say all your earning, no remove shishi again, dey carry am go give Blessing. All your earning for now, má fọwọ́ kan kankan bẹ́ẹ̀. Èèwọ̀ ni, má fọwọ́ kan. Kai kai, no touch anything. Go dey give everything to Blessing. When you give am to Blessing, you go come tell am, "Blessing, please, can you give me the one I can use to eat? I've not eaten since morning." Then Blessing go come give you the one. Any amount wey she give you, make you take am like that in the name of love. Kí lẹ pè kẹta, mọ̀mọ́? Bẹ́ẹ̀ ni, Lovely. Mama, e say make I tell you the third secret towards winning Blessing's heart. Make sure say you dey go their house from time to time. All their laundry, all the clothes wey her younger brother use, all the clothes wey her elder brother use, máa bá wọn fọṣọ. This is, máa bá wọn fabọ́, make you dey wash clothes, make you dey wash plate, then be running small small errand for them. My in-law, I hope you are not buying anything outside. Do you need me to help you do anything? Women dey like men wey dey very caring. In doing this, ah, you will win Blessing's heart. Torí wọ́n kéré sí nọ́mbà ẹ o. Basi, wọ́n kéré sí nọ́mbà bọ̀bọ̀. Na you go win Blessing's heart o jere. She will say she love you. Hallelujah. Skip o jere. The man wey dem born May, June, July, enter August. Ah! Your star show me say you wan open account. Àmọ́ the problem be say you dey think of all those things wey dey go say make you go bring. Go and bring utility bill, go and bring passport, go and bring kiní kan, go and bring kiní kan. Don't waste your time to open account. E dey very simple with any commercial bank. You just go there with a good opener. No carry small opener go. Small opener cannot open the account o. Big opener, like all those stainless iron opener. Hey, immediately when you carry am reach there like this, and they say, "Please, what's your name?" Say, "My name is Mr. Matthew." "Okay, yes, what do you have the stuff to open the account?" Just bring out your opener. Wow! They will clap for you. Hey, lọ́wọ́ kan, they will collect it and use it to open the account for you. Ló bá tán, ló bá ń lo àkáǹtì lọ tiẹ̀. Woman wey dem born from the month of May, June, July, enter August. Ah, my sister, road go smooth for you this period. Ọ̀nà rẹ̀ ó là. Road go smooth, things will move freely for you without obstacle. Àmọ́ o, dey drink smoothies well well. That thing wey women dey drink, smoothies. Nobody wey dey drink smoothies wey things no go smooth for. Your star say if you dey drink smoothies well well, things go dey smooth for you. Ọ̀nà rẹ̀ ó là, challenge, obstructions, dem no go dey your road láéláé. Smoothies for a smooth road. Skibo! Man wey dem born from the month of January, February, March, enter April, my brother. Ah, pray well well. Thief e wan come your house o. Àmọ́ this kind thief, to carry television, e no go hungry am, e no go thief your TV. To carry motor, e no go hungry am, e no go thief your motor. To carry money, e no go hungry am, e no go carry your money. E no go carry fridge, e no go carry deep freezer. Your star show me say even make you see gold, e no go carry gold. I come ask your star, this thief, wetin e wan come thief gangan? Your star show me say na the whole building o. Na so e go carry osuka come like this. That thing wey dem dey take carry load, na so e go carry osuka come. Na the whole building like this, e go wan thief go. Pray well well. I foresee a thief coming to steal your building. E no go thief money, e no go carry property. Na the whole structure gangan, na e go use osuka carry am for im head like this. Ẹ gbẹ́rù mi, ẹ gbẹ́rù mi. Na so e go carry your building, e go dey run dey go like this. Make you pray well well against this thief o. Woman wey dem born from the month of January, February, March, enter April. Eclipse in Venus. It means strange things will come or strange things will happen to you this period, my sister. Make I check the strange thing. Oya làbí ayé kọ́tán. Eclipse in Venus. Wetin e go cause for woman wey dem born January to April? Ah! Aunty, eclipse in Venus this period, your star show me say e go cause something strange. Meaning say normal way wey woman suppose to dey talk in a very mild and sonorous voice, "How are you? I'm fine." Instead, your own voice e go change. E go change, e go deep pass that of agbero. If you wan greet somebody, like say person wan say, "Mr. Matthew, good morning," na so the thing go, "Mr. Matthew, good morning. How far? Hope you dey alright." Aunty, nothing wey eclipse in Venus no fit cause o. Àmọ́ your star show me say na change in voice. Na change in voice na im go cause for you. Instead make your voice dey calm and sonorous, na so the thing go deep. Even men go dey fear you say, "Ah, wetin happen?" Say, "Kí ló ṣe? What happen to my voice? Kí ló ṣe ohùn mi?" Skibo jere, o say baddest.